Asin díngnam sé arorung, arorung, arorung. I love you, oh my dream girl. I love you. Kangkané, kangkané, sisang munggui kudusok, mosangé gege. Odokké sé Bohisom Mising season 2 sok mega audition sok silok nitom open kídí kumam sudubong. Sé practice né practice ém nadung. Odokké sé yame mímbíré, nitom mokapé bulu ready ém dubong, eka so gela dung. Amin okko nokké? Ngok aminé Christina Kaman. Christina Kaman. Okolokké gídung? Lakhimpur. Lakhimpur, no? Moi Lakhimpur. Lakhimpur bokké gídung. Okay. Silo nitom moyé, mega audition. So, into nitom mo gíto. Oi nitom ko. Oi nitom. Taddo no to. Nitom moné mokap gíné kídí séddík mokola preparation ito. Ayam mola, asina selekdung. All the best de. Odokké sé bulu practice line dung. Nolu okolokké gídung? Gogamukh. Gogamukh, Gogamukh yame. Nokké? Ngo Guwahati. Guwahati bokké gídung. Amin okko? Ngokkém Satyendra. Satyendra? Yein. Yein. Nokké? Hello, ngokké Biplab sir, ngo Somkong tokké gídung. Somkong tokké. Okay. Jihetu mega audition Bohisom Mising season 2 sok bulu select la gídung. So all the best. Appíngém asina selekdung. Okay. Nokké into tatpo ba, nitom ko. Ngo okai anu nitom ko iyé. Anu nitom. Okay. Ngolukké yame sé anu nitom ko moyé, into ko tatpo na anu nitom. Matako no mamango ngo mayedu. Tatako no tanmango ngo luyedu. Aipé ménam sé arorung, arorung, arorung. Asin díngnam sé arorung, arorung, arorung. I love you, oh my dream girl. I love you, madagrung, ngo madagrung, no ngo aipé madagrung. Nitom sop tatla, ngokké mixer lendung. Sémpé ngokké Mising ao, édík tatporapé nitom mojongam dung. So, best of luck aru congratulations. Thank you. Séddíko tatporapé nitom modung. Aru tatporapé nitom moya titoka. Thank you, thank you so much. Thank you. Okay. Aru mímbíré gídung, okolokké gídung na? Ngo Gohpur. Gohpur bokké. Aminé? Aminé Nijora Pegu. Nijora Pegu. Okay, so nitom ko tatpopé. Nok molunam nitom ko molai. Léko léko taniyé mépoko payérung. Léko léko taniyé médírko payérung. Nom ngo lékoném ríksuyamílo. Nom ngo lékoném kabeyamílo. Léko léko taniyé mépoko payérung. Léko léko taniyé médírko payérung. Tatpo, písok nitom kídísé tatpo nabo, aru gíkumam sudungo upak, aru dékko gípéna duda, So aru ngo léngkan popé. Aru sé buari ém sin kabegdung, ngolukké Mising yamangé, okolokké gídung? Ngo Dhakuakhana. Dhakuakhana. No moyé né? Moyé. Okay. Sé gímíndun no? Husband. Husband, tanir. Bí? Aidung? Aidung, aidung. Okay. Silo Voice of Mising so nok yamné dé nitom moyé. Kapé akha dung? Akha dung mane aipé nitom molí né kompila. Abu dé sin aipé nitom momolí dagai, momogi kéra tenmogi mane nokké kakai mane. Kaké bí. Kaké bí na. Odokké bí kama bomdaggom sin ngo husband হিচাপে হ'লেও bík akha dém sin পূৰাবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ। লগতে মানে ngokké sin এটা সপোন আছে। গাব নোৱাৰিলেও মানে ধৰক, édémpé ainé singer pé ilamanggom sin, যাতে ৰাইজে চিনি পাওক bím na. তো ngok সপোনটো তেনেকে আছে আৰু bík মানে ধৰক, abu dok সপোন dém sin ngokké পূৰাইনান এটা মোৰো সপোন আছে মানে। তেনেকুৱা। So, bíkké yamné sé tatporopé nitom mopé lagidag. Dhorok kokkaido bong ngolu mayum bong guyup sudung, ommang kesuang dung 2 bosoriyan kokangé. Odokké émdaggom sin mane bík mane okkaidém kala. Bík jitu mane molinan mane okkaidém thautidém kala mane. Émpil gíbodung. Kapé iyé so. So, sémpiné milbongko appíng nangé lagidag. Bík iling gílí dém. Ainé ager dém dé. Iling gílí dém ibolané milbongko lagidag. So, nokkolo pasna sé lidung. Odokké bíkkolo pasin. Best of luck. Aiyé molangka. Satil duné gílí sém sin tatpopé. Okolokké gídung no? Lakhimpur pokké gídung. Lakhimpur? Amin na? Ngokké Lolita Mili. Lolita? Mili. Mili. Okay. Mili amma jihetu, tatponané nitom ko mukute. Ngo Torapati yako nitom ko moipa nitom ko. Aiya. Domír tokké tamuli yaméa. Doksori péri toi kakouénga. Nokkol ngowa gímayam kouénga. Supak tana bomnangku yaméa, yaméa, yaméa. So, satíra supoto, odokké tatporopé nitom molang, appíngé select pé lagidag, ei, no okolokké gídung? Lakhimpur, bíkké? Awo ko, okay. Sé bulu party sé, Lakhimpur, odokké sé yamé ko gídung, bíkkol sin ngo tatpopé. Amin nokké nokké? Ngokké Raja Migang Mili. Raja? Migang Mili. Migang Mili. Okay, Mili yamé gídung. Mili Mili ajo ko tu. Asina ajo obaro dakto. Mili. To miyé mula. Nitom ko mokute. Okkomé molu na ramé moto. Hoya kapo kanganawa, oino gege gasorode. Oya kapo kanganawa, oino gege gasorode. Asin taraga moduna, koye mola mode. Kangkana, kangkana, sisang munggir kudusok, mosange gege mode. Kayuma, kayuma, edeng gela gugela, gumrak maksong sona mode. Hey, hey, ya, hey. Bík nitom monam sé dugo tatporak sin bulu yapa pinam dé narum tatporak. So, sémub jomil dup lagidag silo aru yampo mega audition é dung Voice of Mising aru nolu kinnué bong buluk nitom gílí sém tatlai. Éddíko mépola nitom mokapé gídung sin. Sodiya tokké Jiabor bapé éddíko ngolukké Mising dung sin. Odok basi basila sé district lokké mega audition légang gídung aru sé Mising Artist Association office so mega audition patidung. So, aipé lagidag, Mising réngamé, nolu appíngém ludung. Voice of Mising, aru YouTube channel ém nolu appíngé kala dulang, aru nitom gílí dém tatpai kupé. Sai aipé. Nitom sara, sara dung silo, maning alabé, garsa dung silo. Anu do píném, pínlen mopéné, kaban yumédém, ruadé mopéné, ngolu Misingé, ngolu Píangé, dírbí mirémé, sasa nini dhada papa maga, Voice of Mising. Voice of Mising? Voice of Mising?